Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Атранспорт азы атәыла аҩныҵҟа абылтәы аҭира знапы алаку раҳаҭыр боуп. Аминистрцәа реилазаара ақәҵара аднакылеит абылтәы ахәԥса ҿыцқәа рзы. Акыр шықәса раахыс иӡбамкәа иаанхоит амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа иахәҭоу аиқәырхаратә ҭыԥқәа раԥҵара азҵаара. Атәыла аҩныҵҟа ирацәоуп атуристтә хырхарҭақәа. Урҭ зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа аԥсшьацәа рҭааларазы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵалатәуп. Рашәарамза 22 рзы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны атәыла ауааԥсыра рхы иадырхәо анефть аалыҵқәа рыхәԥса шьақәыргылоуп. Ԥынгәымза 17-нӡа бензин-адизель былтәи 44 мааҭ иаԥсахоит, анаҩс ԥхынгәы 17 инаркны уи ахәԥса даҽа 2 мааҭк ацҵахоит, 46 мааҭ рҿынӡа ихалоит. Атәыла аҩныҵҟа акриминогентә ҭагылазаашьа аполитикатә партиа «Аԥсны ахантәаҩы имашьына» абылра, аԥсшьацәа ашәарҭадара рзаԥҵара уҳәа абарҭ атемақәа ирзааҭгылан аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәеи ажурналистцәеи реиԥылараҿы. Акриминогентә ҭагылазаашьа атәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы арезонанс зауз ацәгьаурақәа, арҭ атемақәа рсмираҿы ирылацәажәан ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит аоппозициа ахаҭарнакцәа. Амшхәаԥштәы аҟны азҵаара хаданы иқәгылан аполитикатә партиа «Аԥсны ахантәаҩы» ԥасатәи ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа имашьына абылра. Аиԥылара иалахәыз аполитикатә партиа «Аруаа» ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа иазгәеиҭеит ари ахҭыс ишақәӡбо. Иҳәеит азинхьчаратә усбарҭақәа урҭ аҭыԥ ақәҵара ишрылшо азы агәыӷра шимоу. Ас еиԥш иҟоу аусқәа иахьа ҳақәыӡбароуп. Ас ҟалашьа амаӡам, иахьа имашьына рблуеит, уаҵәы еихсыр ҟалоит. Ари баша-машаӡам ауаҩы. Дзусҭазаалакгьы Аԥсны аҳәынҭқарра иқәынхо, аминистр, аҩныҵҟатәи аминистрра русқәа иахәаԥшроуп рызегьы, дзусҭазаалакгьы. Ас еиԥш иҟоу аусқәа ақәыӡбара аҭахуп. Нас, мшәа, избо сара, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра макьана рыбжьы ҳмаҳаӡацт ари ахҭыс иҟалаз аус азы. Общественная палата иҳамоугьы рыбжьы ҳмаҳаӡацт. Жәлар Реидгыла ахантәаҩы акриминогентә ҭагылазаашьа уадаҩуп, иҳәеит иара иажәақәа рыла, ус иҟан ԥыхьатәи ашықәсқәа рзгьы. Аоппозициа ахаҭарнак игәаанагарала, ари зегь зхароу иахьа иҟоу аполитикатә еицлабрақәа роуп. Иара дрықәыӡбоит аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалаз ацәгьаурақәа. Арӡынба иажәақәа рыла, раԥхьаӡа иргыланы иԥсахтәуп урҭ рыӡбара аус азнеишьа. Ажәлар хьчатәуп, ауаа хьчатәуп, аԥхьа игылоу убри иоуп. Ажәлар ҳхьчар ҳҭахызар, аԥхьа акриминал ҳаҿагылароуп. Ҳазегьы. Иахьа ара аминистр дахьааиз ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иара ауаҩԥсы, нас, иара иусқәа цқьоуп, сусқәа цқьоуп, сызҿу аус иашоуп ҳәа згәы иаанаго иоуп абас иаартны иааиуа. Уигьы, нас, ҭабуп ҳәа иасҳәоит сара лымкаала. Аҳа, аминистр имацарагьы изааӡаӡом. Ара Аԥсны Ахада лымкаала даҿызароуп ари азҵаара. Ана аӡәы хысрак ҟалан, ҳаит, этот, иҩны уахь, уи акәӡам. Системала ус дууп ари. Ус имариаӡам, ас ҳазегь аоппозициа аганахьала иахьа ацхыраарада егьааӡам. Џьа ҳарԥырхагахама амчра абри акриминал азҵаарақәа рҿы? АМВД ҳақәԥалан. Акәымзарак, аус жәуа ҳшәыдгылоуп ҳәеит, амитинг ааҳҵом, дынаҳҵом, аха ҳагьҳбаӡом, иҟаӡам аусура. Убри ауп исҳәо. Аполитикатә реформақәа, аекономикатә программа ҿыцқәа, амаинингқәа, аԥсшьацәа ршәарҭадара уҳәа азҵаарақәа ирылацәажәан. Аоппозициа ахаҭарнакцәа рхатә гәаанагара рымоуп урҭ рыӡбаразы, дара ражәақәа рыла атәыла анапхгареи дареи реицәажәаразы иазыхиоуп. Акриминал иахьа уахәаԥшуазар, иара ҳала, иара ажәҩанынтә иааӡом, ауаа роуп, абра иҳалагылоуп рызегь. Акриминал иҟоуп уа аиҳабыра, урҭ аиҳабыра ишырҭаху Аԥсны иалоуп, ишырҭахҵәҟьоу Аԥсны иалоуп, русқәа ирҿуп, аӡәгьы дырҿагылан са исымбацт. Воры в законе ҳәа изҿу абри азакон, уи аӡбахә ҳа иҳаҳаӡом. Баша ацәажәарақәак ыҟоуп, аха убри Аԥсны Ахада убри иҽазкны, убри дааҟәымҵӡакәа иҳәаны са исмаҳацт. Аиԥылара далахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, иара аоппозициа ахаҭарнакцәа рызҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵеит. Аминистр амашьына амцаркразы аоперативтә информациа риҭеит. Иара иажәақәа рыла, ахара зду дҭакуп, уажәазы иҿахәы иҿырхуеит. В данный момент человек, который поджег данную автомашину, задержан, дает признательные показания. Это Дмитрий Аргун. Находится в милиции. За сутки оперативный состав отработал данное преступление, и оно раскрыто. Могу заявить об этом официально. Убасгьы Дбар дазааҭгылеит акриминалтә ԥхьагылаҩцәа рганахьала имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Аминистр иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы рматериал-техникатә база арӷәӷәара инамаданы русура акыр ишыманшәалахаз. К сожалению, Министерство внутренних дел только сейчас начинает оснащаться материально-техническим обеспечением, и в данный момент мы работаем дедовским способом, как говорится. А преступники намного технически подкованнее, чем мы. Ну, этот вопрос уже решен. Больше чем на 100 миллионов закуплены и автотранспортные средства, и повышение заработной платы сотрудникам органов внутренних дел. То есть этот вопрос решается планомерно. И еще раз повторяю, что на особом контроле президента все резонансные дела. Аиԥылара хыркәшо иазгәаҭан арҭ азҵаарақәа ҳауаажәлар ргәы ишыӡхо, аоппозициа ахаҭарнакцәа ирҳәеит ҳаԥхьаҟагьы арҭ атемақәа рышьҭыхра ргәы ишҭоу. Сима Аргәынԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьацәа ирҭахуп еицырдыруа аҭыԥ ԥшӡарақәа рнаҩсгьы, егьырҭ макьаназ уиаҟара иӡыргам, аха улаԥш зыдхало аҭыԥқәагьы рҭаара. Ҳәарада, уи азы иаԥҵатәуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы иҟоу ақыҭақәа Маҷари Мархьаулеи рҿы иҟоуп аԥсшьацәа здызыԥхьало аҭыԥқәа. Ари ахырхарҭаҿы уажәы ааигәа акырџьара акаҭран ҿыц ықәҵан. Арҭ ақыҭақәа ирылсыз ҳкорреспондентцәа рыблала ирбеит иҟаз аиҭакрақәа. Ҳа ҳҭнықалақь иацәыхарамкәа ишьҭоу Маҷара ақыҭа иахьаҵанакуа ԥшьымз ҵуеит Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны амҩа акаҭран ықәҵаны иалгеижьҭеи. Ари амҩа ҩ-қыҭак еиднакылоит. Актәи уи Маҷароуп. Араҟа ҭӡыла иугозар, 1300-ҩык ауааԥсыра нхоит. Аха урҭ рахьынтә 300 ҭӡы рҟынӡа ари амҩа еиҳа лассы-лассы рхы иадырхәоит. Уажәшьҭа дара ирымоуп алшара амҩа аамҭа рацәак ақәмырӡкәа, уадаҩрада иахьырҭаху анаӡаразы. Ара, в основном қыҭа мҩаны акәын ишыҟалахьаз. Нас акыр аамҭа иҟаҵаӡамызт, ҳара абра араион аҟны, нас абра бӷанҷ ҭаҳгон аӡы аҟынтә инықәыԥсан иаариашан, нас ауаа амашьынақәа ныҟәартә еиԥш, нас иахьынӡалшоз ала амҩа ацхыраара аман, аха ари аҩыза амаӡамызт. Ари абри инвестициа программа ҳәа иҟоу ала иҟаҵоу мҩоуп, абра Маҷарк абыржәы апост аҟны ҳахьынабжьалаз инаркны Мархьаул ацҳа аҟынӡа абри ижәбо амҩа бзиоуп. Ахаҭа уаҩы ибартә иҟоуп, ахаҭа бзиарала ишыҟоу, даара иҟазҵазгьы аҷкәынцәа аус адызулазгьы гәык-ԥсыкала ишадыруаз убоит, иара ахаҭа ҿыгҳароума, аҭбаароума, зегь рыла нас иахьатәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵоу мҩоуп иара ҳа ҳахьахәаԥшуа излаҳбо ала. 7 километрк 800 метра иҟаҵоуп абри амҩа. Маҷара ушналсыз еиԥш Мархьаул ақыҭа иалагоит. Уаанӡа араҟагьы амҩақәа рҭагылазаашьа бааԥсын, аха акаҭран ҿыц ахьықәырҵаз иабзоураны аԥсшьаҩцәеи анхацәеи рзы амҩа акырӡа иманшәалахеит. Абыржәы ҳахьынабжьалаз нас ана аповорот ахьаҳгаз ацентр аҟынтәи уахәаԥшуазар, абра абри ижәбо амҩа абрахьтә иаган, ассир ҳәа ахьоу абри ресторан ҳәа иаҳбо аҩада ихалоит, 2 километрак аҟынӡа иҟаҵоуп акаҭран ҿыц ықәҵаны. Арахьтә иаган уажә ҳаԥшуазар, ара ҳабла нхоит, абри иара администрациа Мархьаул иаҵанакуа, аҩадахьы, нас абра ақыҭа ашкол гылоуп, 700 метра амҩа наганы иҟаҵоуп акаҭран ҿыц ықәҵаны. Мархьаул ақыҭа уанаҭаа, хымԥада имҩахыҵтәуп Мархьаултәи аӡыхь ашҟа. Ари аӡы хәшәуп, 93 метра аҵаулара амоуп, ауаҩы ицәеижь ирԥҳақәа рыцқьоит. Ари ақыҭаҿы иара убас иҟоуп анхацәеи аԥсшьаҩцәеи рыбжьара еицырдыруа Ольга лыӡхыҽҽа. Уи аҭыԥ ахь унаӡарц азы аҭааҩы ишахәҭоу деибыҭазароуп. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ уажәазы аӡхыҽҽа ҳаҭаартә еиԥш алшара ҳмоуит, аха иаарласны ҳазыхынҳәуеит. Аҭыԥантәи анхацәеи иаауа асасцәеи рыбжьара азҿлымҳара ду змоу Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа аҭыԥ ԥшӡарақәа ируакуп Абаахәы, мамзаргьы Черниговка ҳәа изышьҭоу. Араҟа аҩхааҿы 2007 шықәсазы хаҭалатәи анаплакҩы ақьафурҭа ааиртит, ассир ҳәа хьӡысгьы иаиҭеит. Уи акәша-мыкәша акәзар, ауаҩы дагәылазхало аԥшӡареи аӡхыҽҽақәеи аӡиасқәеи ыҟоуп. Ари анашанатә ҭыԥ иаҭаауа аԥсшьаҩцәа роума, аҭыԥантәи ауаа роума рныҟәарақәа раан аӡиас иху ацҳа маҷқәеи ашьха мҩахәасҭақәеи рбартә еиԥш алшара рымоуп. Ақьафурҭа ӡынгьы-ԥхынгьы аус ауеит, аха аха еиҳарак азҿлымҳара анамоу аԥхынтәи аамҭазы ауп. Арахь иаауеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Аҳауа цқьеи ахьшәашәареи инарҷыданы, ари аҭыԥ аԥсшьаҩцәа адзыԥхьало ируакуп аԥсуа милаҭтә чысхкқәа. Национальная кухня очень вкусная, особенно баклажаны. Очень понравились. Лодочка у вас национальная тоже хорошая. Форель, это вообще просто супер. А мамалыгу вы пробовали? Да. И как вам? Жена любит больше. Да, очень замечательное блюдо. Вообще нам очень понравилось. Форель на углях, это вообще супер. Мы вообще отдыхаем в эвкалиптовой роще, там всё так красиво, дышится хорошо, нам вообще всё нравится. Мы вообще в Абхазии побывали на озере Рица. Это вообще незабываемые такие дети, просто полны, мне кажется, таких эмоций мы получили на целый год. Мы зарядились, мы обязательно сюда вернёмся. Вы первый раз в Абхазии? Вообще мы были в Абхазии 5 лет назад в Пицунде, но здесь как бы впервые. Откуда вы приехали? Мы из Екатеринбурга. Ну, мне вообще тут всё нравится. Тут всякие красивые растения, тут вода вся голубая, это очень красиво. А на море ты купалась? Да. Каждый день. А что тебе нравится? Мне нравится всё. Море, камушки. Ещё приедешь сюда? Да, обязательно. Аԥсшьарҭатә ҭыԥ Черниговка иаҭаауа мышкы иалагӡаны уи аԥшӡара абара иахьымӡаз ирымоуп алшара аҭааҩцәа рзы иазырхиоу ауадақәа амхны аанкылара. Дара еиқәыршәоуп аԥсшьаҩы иҭахрақәа инарықәыршәаны. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, зныкала ирыдыркыларц рылшоит 10-ҩык рҟынӡа ауаа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы зҭыԥ ылазхыз ашәаԥыџьаԥ иагәылаку Черниговка знык ихнахыз, ҽазныкгьы арахь аара игәанарԥхоит. Аԥсабара иацу аԥшӡара, аҳауа цқьа, иҿыцу ацәаныррақәа, абарҭқәа зегьы шәнырыр шәҭахызар, апатреҭ ҭыхга шьҭыхны, хымԥада шәызҭааша ҭыԥуп Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку Черниговка. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс аамҭақәа рахьтә зегь реиҳа аԥхарреи алахҿыхреи зцу аԥхынра шьоук рзы илахьеиқәҵахаргьы ауеит иахәҭоу ахылаԥшра моур. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы еиԥш аԥсшьаратә сезон азы 100000-ҩыла Аԥсны иаҭаауа аԥсшьацәа рзын амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа инхарҭәааны иаԥҵам иахәҭоу аиқәырхаратә ҭыԥқәа. Ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилылкаауан ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусура иаҵанакуеит амшын аԥшаҳәа ацклаԥшра. Ишьақәыргыланы ирымоуп русураҿы изықәныҟәаша аԥҟаррақәа. Асезон аартра ҩымчыбжьа шагу лаҵарамзазы амшын аԥшаҳәа ҭырҵаауеит. Зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, ҳреспубликаҿы ԥшьы-ԥшаҳәа заҵәык роуп сынтәа аԥхынтәи асезон иазыҟаҵоу. Ԥшь-пляжк роуп иҟаҵоу, Кьалашәыр ҩ-пляжки, Гагра пляжки арендала имоуп аӡәы, Кьалашәыргьы ҩ-пляжк рымоуп арендала, Тамшь ирымоу апляж, убри зегьы ишахәҭоу иҟаҵаны ирымоуп, уа аԥсеиқәырхаҩгьы дрымоуп, ҳқьаадала иану зегьы иҟаҵаны ирымоуп. Сынтәа уа аԥсшьацәа рзын ирымоуп агостиница, аԥшаҳәагьы уа иадкыланы иамоуп. Ҳреспубликаҿы иҟоуп амшын ҭалараз ишәарҭоу аҭыԥқәа, убарҭ ируакуп Аҟәа ақалақь иаԥну асқьалақәа. Аҟәа ақалақь атәы ҳҳәозар, ара хыџьара иҟоуп аҭыԥқәа аӡы ҭалара ахьыҟамло. Уи абра Аҟәа ақалақь атәи аԥшаҳәа, причалк ыҟоуп, иԥыҽҽны иҟоуп. Асқьалаҿы аиха иалху даара ирацәоуп иҵақәо аӡаҵаҟа. Уа 2 метрак рҟынӡагьы ыҟаӡам, метрак рҟынӡа иҟоуп, ауаҩы хыла дҭаԥалар, амашәыр ҟанаҵоит. Уи џьарак, ҽаџьара Кьалашәыр. Уа адырга ыҟоума? Уа адыргақәа гылаӡам, аха иҳаргылоит ҳәа ҳарҳәеит ақалақь ахадара. Кьалашәыр аганахьгьы аӡиас ахьалало, уагьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа идыргылахьеит адыргақәа, аха амшын аныцәқәырԥо адыргақәа гот, убри азыҳәан уажәы уа адыргак мацароуп игылоу. Аԥсны ашьха ӡиасқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа зегьы шәартоуп аӡҭаларазы. Ижәбо аӡиас Кьалашәыр амшын иахьалало акәша-мыкәша аҭалара азин ыҟаӡам, араҟа изныкымкәа ауаа аӡы иашьхьеит азы. Акыр шықәсқәа раахыс иӡбамкәа иаанхоит амшын аԥшаҳәаҿы аиқәырхаратә пунктқәа раԥҵара азҵаара. Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, амшын аԥшаҳәаҿы аԥсеиқәырхаратә ҭыԥқәа 100 метра цыԥхьаӡа иҟазароуп. Ацҳа ҟаԥшь аҟынтәи алашарбага аҳәаа аҟынӡа аԥсеиқәырхацәа 20-ҩык иреиҵамзароуп, аха апрактикаҿы хԥа роуп иҟоу. Иагьа ус иҟазаргьы, аԥсеиқәырхацәа еигәныҩны ашәарҭа ахьыҟало аҭыԥқәа рҿы рус нарыгӡоит. Убас иацы арыжәтә жәны иҟаз амшын иагоз аурыс турист деиқәдырхеит. Уа аԥшаҳәа убри иахьыҟалаз аԥсеиқәырхаҩ дамаӡам, уа апляж, ҳара, ишысҳәаз еиԥш, ҳапредписание ахәҭақәа зегьы акгьы ҟаҵаӡам. Ҳара иаҳзасит абас ауаҩы дзааҟәрылоит ҳәа ианаҳзас, ҳара иаразнак ҳмашьына ҳақәтәаны, ҳнышьа ҳаманы ҳцеит уахьтәи аганахь, аха уа ҳнеиаанӡа, уагьы Аҟәа ақалақь аԥсеиқәырхаҩцәа ыҟоуп, амшынтәи ракәӡам, аха усгьы иӡсаны инеит еиҟынӡа, еиҟынӡа инеин, уа дыркын, дзамҟәрыларц ҳара ҳнеиаанӡа амшын аҿы. Ҳа ҳаннеи, ҳнышьа ылбааҳган, ҳаԥсеиқәырхаҩцәа еиҟынӡа ианнеи, дҭаҳгалеит ҳнышьахь, днаҳгеит, адгьыл ахь даннаҳга, уи даара игәамԥхазшәа иҟалеит, аха иара ижәын даҟан. Аусбарҭа иқәнаргыло адҵақәа рынагӡараҿы ахарџь ахахьы иагоит ақалақьқәа рхадарақәа. Иахьазы иқәгылоу аԥҟарақәа зегьы нагӡамзаргьы, дасу еиликаауазарц ахәҭоуп амшын ҭалара иацу ашәарҭара атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы аламҭалаз Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ҳтәыла ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ахаа-мыхаақәа рзыршеит. Араионқәа рахь иршаз ахаақәа ҳтәыла иаҩызцәоу амеценатцәа иҟарҵаз ҳамҭоуп. Аҵараҟәша рхаҭарнакцәа араионқәа зегьы рҟынтә иааԥхьаны агәыҳалалтә ҳамҭақәа, аҳәынҭқарра аҩызцәа иаҳзаарышьҭыз ахаа-мыхаақәа рзаҳшоит. Анаҩсаны аҵараҟәшақәа, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа зегь раԥхьаӡа инаргыланы ашкол-интернатқәа рҟны ирзыршарц азы. Тоннак инареиҳаны иҟоуп агәыҳалалратә ҳамҭақәа, иара ахаа-мыхаақәа рыла еиқәыршәоуп. Жәаҳәарада, нас, ахаа-мыхаақәа рхатәы ҷыдатә знеишьа рымоуп. Урҭ зегьы инарықәыршәаны иҟан, иара ианааргозгьы, нас амашьына иаазгазгьы еиқәыршәан, иара ахаа-мыхаақәа бжьысмсыртә еиԥш, иара иахьа ҳзышьҭазгьы уи ацклаԥшра аман, убри аҟнытә зегьы аҿҳәара ишану еиԥш инақәыршәаны ишьҭан, иара убасгьы ираҳҭоит. Ари еиҳарак аҵара шықәса ахыркәшара иазкуп. Ҳгәыӷуеит, иара ҳарҵаҩцәа, ҳҵаҩцәа рзыҳәаны маҷк иадымхаргьы, ргәалаҟазаара шьҭнахып ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҟазҵаз амеценатцәа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иара убасгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа. Башкириатәи аҳәынҭқарратә аопереи абалети ртеатр актиорцәа Аԥсны агастрольқәа ирыцырҵоит. Рашәарамза 22 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр асценаҿы ахәаԥшцәа идырбан ахәыҷтәы спектакль «Летучий корабль». Ари амиузикл абзиабареи ауадаҩрақәеи ирызку қәыргыламҭоуп. Аспектакль аурыс жәлар рлакә гәыҵәхадас иамоуп. Асценаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа еиуеиԥшым, иссиру адекорациақәа рыла иарԥшуп. Сааҭк иалагӡан ахәаԥшцәа хәыҷқәа ирыман алшара илахҿыхыз, иџьоушьашаз алакә ссир абара. Аспектакль аҿы ахархәара змаз амузыка агәалаҟазаара бзиа рзыннажьит ахәаԥшцәа. Башкириатәи аҳәынҭқарратә опереи абалети ртеатр ҳтәылаҟны имҩаԥнаго агастрольқәа ҩ-программакны еиҿкаауп. Актәи зыӡбахә ҳамоу аспектакль, миузикл «Летучий корабль», аҩбатәи, Пицундатәи ауахәамаҿы рашәара 23 рзы аконцерт программала ақәгылара. Ари атеатр раԥхьаӡа акәны Аԥсны агастрольқәа мҩаԥнагоит. Аԥхьаҟагьы гәҭакыс ирымоуп ҳтәылаҿы урҭ рыцҵара. Апрограмма еиҿкаауп Аԥсни Башкириеи ркультура министррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы Аԥснытәи акамертә оркестр агастрольқәа рыла Уфа иқәгылоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, рашәарамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ашьыжь ахәылбыҽхеи анаҟә хылар алшоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 34, 39 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.